Жъуагъохэр. Пщынанэ. Бэшӏагъэу бэшӏагъэу, илъэсыбэ дэдэ ипэкӏэ, цӏыф хъупхъэхэр, бланэхэр, зы хэкужъ дахэ горэм, якъушъхьэхэр фыжьыбзэ осэу, имэзхэр шхъонтӏабзэу, Адыгеер ыцӏэу исыгъэх. Ахэр адыгэкӏэ зэджэжьытыгъэх. Ахэмэ яхэгъэгуи, яуни шӏу ялъэгъутыгъ. Ахэмэ орэд къаӏотыгъ, къешӏэтыгъэх, яхабзи ынаӏэ атырагъэтытыгъ. Зы унагъо фэдэу щыӏэтыгъэх. Ау зы мафэ горэм цӏыф хымэхэр, цӏапӏэхэр яхэгъэгу къакӏохи, яхэгъэгу яштэнэу фэягъэх. Цӏыф хымэхэр хыгъунэм ӏутӏысхьанхэу фэягъэх, хы Шӏуцӏэр яубытынэу фэягъэх. Адыгэмэ ар ядагъэп, яунэхэр ятӏупщынэу псынкӏэу ядагъэп. Япэӏууцуагъэх, язэуагъэх, яунагъохэр, ячылэхэр яшӏугъу лӏыгъэкӏэ къаухъумагъ. Заом бэдэдэ икъудыигъ, илъэсишъэ нахьыбэ икъудыигъ. Илъэсыбэрэ яунэ къэухъумэным хэтыгъэх. Яужым яхэгъэгу лъапӏэ къикӏын фэягъэх. Ар гъогу кӏыхьагъ. Зырыз унагъохэр лъэсэу мэфэ заулэрэ зэпытэу кӏохэу хъугъэ. Зырызхэр къухьэкӏэ хы Шӏуцӏэр зэпачыгъ. Хыр иныгъэ, оягъэ. Гъогур гуузыгъ, шӏоу уигъэщынэтыгъ. Ӏэлэ цӏыкӏумэ янэмэ яӏэхэр яӏыгъытыгъэх. Нанэмэ яӏэлэ цӏыкӏумэ орэдхэр къафаӏотыгъ, ягъэӏэсэнхэу, ягъэрэхьатынхэу. Ятэмэ ягу узми кӏошӏагъэх, пытагъэх. Чэщырэ ошъогум жъуагъэхэр изы хъурэм ӏэлэ цӏыкӏухэр къэупчӏэтыгъэх. Нан, унэм тыкӏожьытба? Нанэмэ ӏаплӏэ яращытти яраӏотыгъ. Тхьэм ынаӏэ къытырегъэты, къытигъусэ зэпыт, тыдэ тыкӏоми къытегъус. Жъуагъохэу ошъогум итхэмэ зеплъыхэрэм, адыгэ ныпэм жъуагъохэу тетхэр ягу къэкӏыжьытыгъ. А жъуагъохэр ялъэпкъ итамыгъ ягугъу, яунэ шӏоу ялъэгъурэм ишӏэжь. Уахътэ зытешӏэм тӏэкӏу-тӏэкӏоу адыгэхэр чӏыпӏашӏэмэ яритӏысхьагъэх. Унашӏэхэр рашӏыхьагъэх, чылэшӏэхэри ары, тэ джы тыздисри ары. Ахэмэ рагъэкъугъ орэд къаӏоу, къешӏэхэу, тхыдэжъхэр къаӏуатэу, енэу яапэрэ унэр ягу къэкӏыжьынэу. Ара къакӏу, илъэс къэси шӏэжь мафэм псэури къэуцух, ягу къеоным изакъоп, ягу къэкӏыжьынэу цӏыф бланхэр, гъогоу къинэу къызрикӏуагъэхэр, яхабзэ дахэхэр, ятхыдэжъхэр непэ нэс къаӏуатэхэрэр. Чэщым, ошъогум уздэплъаерэм, жъуагъэхэу къэцӏыухэрэр плъэгъутых. Ахэмэ адыгэ жъуагъэхэр Уигу къагъэкӏыжьыт.